taevast ning ohvitseride majas Tallinnas korraldati teretulnud üritus. Tööstuslikud ministeeriumid ja ettevõtted demonstreerisid laiemale publikule kevadise ja suvise hooaja moodi. Vaatame, kuidas siis ajakohane inimene peaks end riide panema. Meie tuntumad moekunstnikud olid esitanud ülevaatusele mitmekesist moeloomingut. Demonstratsioonil võis näha näsaid, kuid seejuures odavaid ülikondi. Maitsekaid tänavat leite. Ka nooremale põlvkonnale oli mõeldud, kuigi vähe võitu. Maitse üle ei vaielda, kuid mõne kostüümi suhtes peab küll ka kinopublik vaati kutsuma. Tahame loota, et meil ei tarvitse kasutada seda materjali kriitiliseks palaks. Kui demonstreeritud riietusesemeid juhuslikult müügile ei tule,